Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Rave ana mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei, te mea tei ʻō nei tātou i teie tuhaʻa nō ʻArue nei, i te fare ʻoire nō ʻArue, nō te tahi tārimaraʻa tei tupu, e tā tātou e ani ra i tō tātou tāvana Simplicio, tāvana Punaauia, i te tahi mau manaʻo iāna. ʻIa ora na tāvana. E, ʻia ora na maitaʻi, e, Hiti FM. Tupu iho nei te tahi tārimaraʻa i teie mahana, e aha te manaʻo? ʻAita, e manaʻo ʻoaʻoa teie nō te mea, mea tīaʻihia teie ʻohipa, tīaʻi-maoro-hia e tātou. Nō te mea ʻua tupu mai te hiaʻai e ʻāpiti mai te faʻanahoraʻa i faʻatupu-ʻē-na-hia e te tāvana nō ʻArue, teie paʻi ia pū nō te tāniuniuraʻa e nō te faʻaʻohiparaʻa i te mau mauhaʻa i muri mai nō te tautururaʻa i tō tātou huiraʻatira ʻia tupu te fifi. E tāʻu ia e haʻamāuruuru nei, nō te mea mai roto mai iāna te ʻōpuaraʻa i te fāraʻa mai, ʻāpitihia mai e tō Mahina e tō Pīraʻe, e tae noa atu i te fare maʻi, ā? Maoti rā i te tauturu a te hau fenua e te hau farāni. E, nō reira, ʻoaʻoa nei te ʻāʻau nō te mea ʻua ʻite tātou i terā mau faʻanahoraʻa i te haʻamauhia, ʻua hau i te matahiti i teie nei, e ʻua ʻōpua hoʻi mai tō tātou tāvana tahito e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire e tae noa mai iāʻu nei. E haere hoʻi tātou i roto i te faʻanahoraʻa nō te mea, faʻanahoraʻa tāhōʻēraʻa ia tātou, e, ʻia maitaʻi aʻe tā tātou mau faʻanahoraʻa nō te tautururaʻa i te huiraʻatira nō te mea hopoiʻa rahi te reira nā te mau tāvana, e te reira tātou i te manaʻonaʻoraʻa. Nō te mea, ʻia ʻite mai tātou, i roto i te mau faʻanahoraʻa, e tītauhia e mau taʻata pāutuutu maitaʻi, e moni pāpū maitaʻi nō te mau pereʻoʻo tūpohe auahi tā tātou, e nehenehe te mea, mea māmā, i roto i te manaʻoraʻa, i roto i te feruriraʻa i te mau faʻanahoraʻa, e riro te reira i tautururaʻa i mau ʻoire hoʻi rā i faʻaʻoio i roto, nō te tautururaʻa, nō te haʻamaitaʻiraʻa i te mau faʻanahoraʻa, te mea e ʻoaʻoahia nei i teie mahana, tei ʻō ra tātou i roto, e tātou e Punaauia, e tāpiri mai ia ʻArue, e tae noa atu i tō Hitiaʻa o te rā, e teie nā e piti roa ʻo Pīraʻe, e ʻo mea, e ʻo Mahina. E tae noa atu i te fare maʻi nō te mea, te parau nō te fifi, e tītauhia hoʻi ia tā tātou mau feiā tūpohe auahi i haere na, tē vai atoʻa ra te parau nō te taote, ʻia tupu te tahi fifi nei i te porōmu, ʻia naho maitaʻi tā tātou faʻanahoraʻa te mea e ʻoaʻoahia nei. ʻUa riro ia te tāvana e faʻaʻōhieraʻa atoʻa nō te mau faʻehau tūpohe auahi atoʻa i roto i tā rātou faʻanahoraʻa ʻohipa. E, ʻoia mau, tei roto ia tātou i te taeaʻeraʻa, nō te mea tē vai ra hoʻi tā te reira ʻoire, tā te reira ʻoire, nō te mea i roto i te faʻanahoraʻa, ʻia ʻāmui tātou i te pae nō te tū, nō te vāhi niuniuraʻa, e nā reira paʻi ia e niuniu atu ai te tahi mau ʻoire. I roto rā i te faʻanahoraʻa, nehenehe te tahi ʻoire e tauturu atoʻa atu i te tahi piʻi iho mai, nō te mea ʻia tupu na te hōʻē fifi ʻati auahi ānei, e nehenehe tātou e tauturu. Tei roto ʻē na hoʻi tātou i te reira faʻanahoraʻa, i roto rā i te faʻanahoraʻa, e reira tātou haʻapūai roa atu ai te reira, te mea ia, e tāʻu e ʻite ra te nuʻuraʻa i mua. I roto i te manaʻoraʻa, mai tei parauhia i te ʻōreroraʻa, te manaʻoraʻa teie, e pēnei aʻe paha i teie mau tau i mua nei, te tahi mau ʻoire e ō atoʻa mai i roto, e riro ia tātou e hōʻē mai teie, nō te mea te parau, tē vai ra te parau paʻari ē, ʻo te tāhōʻēraʻa o te pūai ia. Māuruuru maitaʻi tāvana. Māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.